Di rumah Ibu Ian Puntu atau Nenek Yesi, kelompok pelayanan 2. Selanjutnya, poin 17, ibadah bulanan PWGT Jemaat Rantepao dilaksanakan pada tanggal 9 Agustus 2023, jam 6 sore, bertempat di Gedung Gereja Jemaat Rantepao. Selanjutnya, poin 18, penerimaan Saudara Nopianto Silolongan sebagai anggota Gereja Toraja Jemaat Rantepao dilaksanakan pada Minggu hari ini dalam kebaktian jam 9 pada saat ini. Mohon dukungan warga Jemaat Rantepao. Poin yang selanjutnya yaitu poin 18, pelayanan peneguhan sidi kepada Saudari Clara Martin Luther dilaksanakan pada hari ini pada jam 9 WITA di gedung gereja di tempat ini. Selanjutnya, poin 20, pelayanan baptisan kudus kepada anak kekasih Gevariel Siada dilaksanakan pada hari ini jam 9 di gedung ini. Mohon dukungan doa warga jemaat. Selanjutnya, poin 21, pelayanan pemberkatan perkawinan kepada warga jemaat Rantepao, yaitu kepada Saudari Clara Martin Luther, anak dari Bapak Martin Luther Siada dan Ibu Mince Suli, dengan Saudara Nopianto Silolongan, anak dari Bapak Duma Silolongan dan Ibu Dorkas Rantelimbong, akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 11 WITA, dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 11 Agustus 2023, waktu jam 9.30 sampai selesai di gedung Gereja Jemaat Rantepao. Resepsi perkawinan akan dilaksanakan pada hari yang sama, hari Jumat tanggal 11 Agustus 2023, pukul 12.30 WITA sampai selesai di Toraja Prince Hotel. Ibadah persiapan perkawinan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 9 Agustus 2023, jam 4.30 sore di rumah kediaman Bapak Martin Luther Siada, alamat Jalan S. Parman nomor 9. Atas perhatian dan kehadiran Bapak Ibu diucapkan terima kasih. Poin selanjutnya yaitu pada poin 22, berita duka cita, telah meninggal dunia Ibu Martin Bendon atau Nenek Claudia, anggota Jemaat Rantepao Kelompok Pelayanan 7 pada hari Jumat, 4 Agustus 2023 di Rumah Sakit Wahidin Makassar. Jenazah sekarang berada di kediaman Kelompok Pelayanan 7. Ibadah penghiburan dilaksanakan pada hari ini, Minggu, tanggal 6 Agustus 2023, jam 6 sore. Dilayani oleh Majelis Gereja Jemaat Karambe. Segenap warga Majelis Jemaat Rantepao menyatakan rasa duka yang dalam atas meninggalnya Ibu kekasih almarhumah Marta Bendon. Tuhan menghibur segenap keluarga. Poin selanjutnya, kelas katekisasi kembali dibuka bagi warga jemaat yang rindu untuk mengikutinya, diharapkan mendaftarkan diri pada tata usaha Jemaat Rantepao setiap jam kerja dengan membawa fotokopi surat baptis, akte kelahiran. Atas perhatian warga jemaat dan anggota PPGT Jemaat Rantepao, kami ucapkan terima kasih. Selanjutnya, mengenai perkembangan gedung pelayanan, perkembangan pembangunan gedung pelayanan Jemaat Rantepao, barangkali bisa dilihat di dalam warta jemaat. Dan penekanan warta yang lainnya, mohon warga jemaat melihat di warta jemaat. Demikian penekanan warta jemaat. Selamat beribadah. Salama' sitammu lan kasipulungan kamenomban allo Minggu. Kombongan masallo'na Puang Matua, sirampungki' la umpudi umpakala'bi' sanganna Puang, belanna kapua kaboro'na lako kale simisa'-misa'ta. Maikomi tama'pudi susi Daud ma'pudi. La ponno penaangku umpudikomi, o Puang, sia la kuulelean tu mintu' penggauran kalle-kalleammi. La parannu painanna' sia la lo'dok to kayangan dio kalemi. La kupenanian pa'pudian tu sangammi, o Puang patodoranna. Indemokomi tamenomba sia umpangke' Puang Matua lan misa' kada pa'nannungan, tilaomi masena. Anta ra'ban-ra'ban menani umpudi sanga maserona. Maikomi tabendan sola nasang, tamenani allo Minggu nang allo mala'bi'. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampomorokomi kamaturu-turuan sia kamamasean dio mai Puang Matua Ambe' sia dio mai Yesu Kristus Puangta. Kombongan masallo'na Puang Matua, tumba tu mamase sia masokanna Puang lako kaleta, ma'din tontong takanappa'i, takanassai lan mintu' allo katuoan nakamaseanki'. Na lan te kamenombanta, napasadiangki' attu la dinii pada-pada rampo lan kamadiongan penaa, tontong tuara unnaku dosa sia kasalan dio olona Puang Matua. O Puang, kami te digente' torroan to matua. Nenne' bang mempia-pia te mai a'ganki. La'biraka makarra' tu penaangki, angki tuo mendadi to matua, tang sitetena tu mai mitagerangkan. Pagarri'mokan, o Puang. Mintu' to mangura. O Puang, kami tu digente' torroan to mangura, nenne' duka bangkanni umpakarra' penaangki, anna mendadi pa'di' lako padangki to mangura. Siulu'ki, tomatuangki, la'biraka lako kalemi. Pagarri'mokan, o Puang. Lako kita mintu' tu tukku tuara' lan kapenassanan, dipamanassa sule kareba kamasokanan dio mai Puang Matua, tu nakua, apa iake taakui tu mintu' kasalanta, maruru' sia malambu' ia tu Puang Matua, la umpa'dei mintu' kasalanta, sia usseroiki' dio mai mintu' kakadakeanta. Amin. Perangi inde kadanNa Puang Matua, tu mendadi peturona katuoan ba'ru lako kita mintu' sola nasang, nakua, tu umponene'i tu mai to dolo, dio duka mai to Israel, nanii bu'tu Kristus, diona a'gan kale tolinona. Kapenomban sipatu dipudi sae lakona. Amin. La umbasaki' Pa'pudian 145 aya' 8 sae lako aya' 21. Pa'pudian 145 aya' 8 sae lako aya' 21. Iatu Puang maturu-turu sia mamase. Kalando pesuka' sia kapua tu kamasokananna. Iatu Puang masokan lako mintu' tau. Sia titu masena tu mintu' penggauranna. Mintu' penggaurammi la umpudikomi, o Puang. Sia mintu' to masallo'mi la umpangke'komi. La naulelean sola nasangi tu kamala'birammi kadatuammi. Sia ussa'bu kuasa kalle-kalleammi. Anna pa'peissananni tu penggauran kalle-kalleanna lako ma'rupa tau. Sia iatu kakapuanna mala'bi'na kadatuanna. Iatu kadatuammi, misa' kadatuan matontongan sae lakona. Sia iatu kapayungammi tontong sipapa'. Iatu Puang untulak mintu' to la tobang. Sia umpakalolo mintu' to titongko. Mintu' tau untayangkomi. Ammi benni barra' karoenna ke attunnai. Mibungka' tu lisu pala'mi. Ammi pedia'i kamana-manan tu angge menono'. Malambu' tu Puang dio mintu' lalanna. Sia masokan lan mintu' penggauranna. Puang urreke' mintu' to meongli' lako kalena. La napapembua malapu' tu passanganna na mintu' to ungkataku'i. Sia la natananni talinga tu pengkamoyana, anna lendokanni. Iatu Puang urrinding pala' mintu' to ungkamali'i. Apa nasabu'i tu mintu' to tang mekaaluk. La nasa'bu tongka' dililaku tu mai kada umpudi Puang. Sia sangapoi anna mintu' kepenaanna umpudi tu sanga maserona landa' sae lakona. Amin. Amin. Kadanna Puang Matua la dipopenggaronto' lan te kasipulungan kamenomban allo totemo. Pira-pira tu pa'basan la tabasa sia la tarangi. Lan mai Yesaya pasala' 55, angka 1 sae lako angka ma'pellima. Lan mai Yesaya pasala' 55, angka bunga'na sae lako angka ma'pellima. Lan mai sura'na Rasul Paulus lako to Roma pasala' 9, angka 1 sae lako angka ma'pellima. Roma pasala' 9. Na lan mai sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius pasala' 14, angka 13 sae lako angka 21. Ke sakka'i tu kadanna Puang Matua la tabasa, maikomi tapalaku pa'tunduan lan kapassambayang, tamassambayang. Inang sipatu sielle'kan, o Puang, tontong umpudi sia umpakala'bi'komi. Belanna Kamu tu Puangki, sia kami te taummikanni. Sia inang tontong kikanappa'i, o Puang, tu diona sokan kaboro'mi, lallu mintu' a'gan katuoanki. Ullingkanni sia unnolai sisonda situka'na tu a'gan katuoan dadi sia kiolai. Moiraka, o Puang, tontong kitiro, kumua moi namabanda' te mai a'gan katuoanki, moi nama'rupa-rupa te mai kara-kara tontong dadi, Apa tontongkomi, o Puang, urrinding pala'kanni, tae' milamba'kan sia tae' misa'biangankanni. Mipamatoto'kan, o Puang, mipabatta'kanni unnolai tu mintu'na. Iamoto na lan te allo totemo, o Puang, allo pa'kamaseammi, allo kinii tontong umpapayanni tu diona kasipulungan mati' kalemi sia lako padangki torro tolino, kima'din pada-pada rampo tama te banua kabusungammi, sia lako te mai tomatuangki siulu'ki, tu ma'din duka turu' menomba dio mai pira-pira inan, ullendu'i tu diona kamenomban tu ma'din mikamaseankanni, ullendu'i te mai kamanaranganna taummi, o Puang, umpassiumpu'kanni moi raka kisitoyangan te mai siulu'ki. O Puang, lan te tangnga-tangnga kasipulungan kamenombanki, saka tu kadammi dio tingayoki, la kibasa, la kirangi, sia la kinannung, sia la kibattuananni apa patunna te diona kadammi, o Puang. Lan mintu' katangpalambiranki, kamalammanki, o Puang, kipatongan kumua Kamu tu la umpasundunni tama alla' tangngaki, tama pa'peranginki. Kumua dennopa nia te kadammi, o Puang, tae' nala torro sala, sangadinna inang manassa la mennalainan lan mata penaangki, la tontong mendadi pentoeanki, tontong pakilalakan sia tontong unnada'ikan umba la kikua tuo, sia umba la kikua, o Puang, tontong ungkanassai kumua inang Kamu, o Puang, sumpu mamase sa'pala buda lako kami lan mintu' a'gan katuoanki. Sakka'mokan, o Puang, sola nasang la urrangi kadammi. Passakkemokanni lan sanganna Puangki Puang Yesu kirampo massambayang mati' kalemi. Amin. Kadanna Puang lan basa Toraya totemo lako kita massola nasang, lan mai Yesaya pasala' 55 aya' 1 sae lako aya' 5. Tarangi te kadanna Puang sisola Penaa Masallo'na. Diona kaditambaian lako kasalamaranna Puang. Kamu mintu' to ma'rang, maikomi lako to' uai, sia e kamu to tae' doi'na, maikomi mangalli sia kumande, maikomi alli tu uai anggoro' sia pangandu, tang naolai doi' sia tang dibaya'. Ma'apai ammi palaoi doi' tu tangia kande sia polean ra'ta'mi tu tang mepediai inaan? Kutolei, ma'apai ammi palaoi doi' tu tangia kande sia polean ra'ta'mi tu tang mepediai ina? Perangi melona', ammi kandei tu apa melo, sia anna passende kalena tu deatammi situang katuoan. Tananni talinga, maikomi perangi, anna tuo tu deatammi. La untananna' basse matontongan lako kalemi. Mintu' tanda pa'kamasean tang tilelukku lako Daud. Kupatunannangmo la ma'katottongi lako mintu' bangsa, sia la napodatu, sia la napekapuangi mintu' bangsa. Misa' bangsa tang mutandai, la mutambai, sia iatu bangsa tang untandaiko, la sae lako kalemu, belanna pa'poraianna Puang Kapenombammu, sia belanna pa'poraianna to maserona to Israel, saba' napakala'bi'ko. Anggemoto tu kadanna Puang. Amin. Pa'basan ma'penduan diala lan mai Roma pasala' 9 angka 1 na sae lako angka 5. Kaditonnoranna to Israel, kamasussanna Paulus diona katobanganna to Israel. Tonganna te kupokada tete dio Kristus. Tae' angku kamorang-morang sia situru' sukaran inangku. Unkatottongi diona Penaa Masallo', kumua lendu' masussangku sia tae' natore kamapa'diran lan penaangku. Kenna la ma'din kukaringnganan aku te kaleku, narua tampak ropu diali' dio mai Kristu diona mintu' siulu'ku, sangadadiangku tu mai rara sangbukungku. Iamotu mai to Israel tu unnampui kadianakan sia kamala'biran, sia basse, sia sukaran aluk, sia kamenomban, sia mintu' pangallu'. Tu umponene'i tu mai to dolo, dio mai duka mai to Israel, nanii bu'tu Kristus diona a'gan kale tolinona. Kapenomban sipatu dipudi sae lakona. Angge indemoto tu pa'basanta. Amin. Pudi Puang, pudi Puang, pudi Puang. Sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius pasala 14, angka 13 sae lako 21. Puang Yesu umpakande tau 5000. Iatonna rangi Yesu tu kareba iato, umpaseremi kalena inde to dio mai. Namale misa ma'lembang lako to' kasalana. Tonna rangi to buda tu iannato, pada sunmi lan mai tondokna naundi urrundu'i unnola gantanan. Rampomi tu Yesu, nakitai tu tau lendu' budanna. Mamassengmi lako tau iato mai. Napamalaekei tu mai mintu'na masakinna. Iatonna makaroenmo, saemi tu ana' gurunna lako sia nakua, iatu inan iate to' kasalan, sia la bongi dukamo. Melo ke misuami te mai tau male, nalao unnalli kande dio lu tondok. Apa nakua Yesu lako tinde tau, da'mi to namaleo tu mati tau. Kamumo umpakandei. Nakuami tu ana' gurunna lako, tae' bang apa inde. Sa'bamora roti lima na bale da'dua. Nakuami, banna mai. Nasuami tu to buda unno'ko' dio to' riu. Nalami tu roti lima na bale da'dua, namentingara langngan langi' sia massambayang. Namane untepu-tepui tu roti. Nabenni ana' gurunna, na ana' gurunna umben polo'i to buda. Kumandemi sola nasang sadia'na. Nalami tau tu roti, sesanna tu mangkanna ditepu-tepu 12 karandang ponno. Iatu to kumande agi-agi 5000 tu muane, diboko'pa tu mai baine sia pia. Iamo kadanna Puang Matua, tabasa tarangi, sia tontong la takaritui lan te katuoan nakamaseangki Puang Matua. Kurre sumanga' Puang. Kurre sumanga' Puang. Kadammi Puang. Kurre sumanga' Puang. Kadammi kurre sumanga' Salama' sitammu mali' lako kita mintu' kombongan, lan te allo pa'kamaseanna Puang Matua, ma'din siapaki' napasitammu mali' Puang Matua, attu tanii tontong umpelayan tu mintu' sara' pengkarangan, tontong pa'bengan attu lan kasipulungan kamenomban, tontong umpudi sia umpakala'bi' sanganna Puang. Pira-pira te pa'basan tu mangka tabasa sia tarangi lan te melambi' totemo, la dipopenggaronto' lan misa' pa'nannungan tu nakua, mamassengmi lako tau iato mai. Tergerak oleh belas kasih. Den duka tu terjemahan nakua tilaomi masena. Pa'inna lan Sura' Madatu tu dibasa nina. Nakua lan angka 14, rampomi tu Yesu, nakitai tu tau lendu' budanna. Mamassengmi lako tau iato mai. Tomatuangku sia siulu' kombongan tontong dipakaboro' lan Yesu Kristus. Umba ba'tu apa biasa tu nanii bu'tu kamamassengan penaa? Umba tu a'gan biasa nanii tilao tu diona mamaseta untiroi a'gan dadi sia a'gan tatiro? Ianna den tu a'gan mabanda' naolai tau, ba'tu denraka tu kara-kara, denraka tu musiba naolai tau, biasa dikua umpokada dikua, iyo le' mamasseng penaanta untiroi. Apa iatu buda dadi biasa dipokada bangri ba'tu sun bangri dipoluta kumua, iyo toda mamassengki untiroi te tau nalami musiba, nalami bencana sia ba'tu mabanda' tu diona a'gan saki ma'posanga-sanga dio kalena. Apa anggi iamoraka to kumua ganna'mo ke dikua bangri umpokadai ba'tu umpa'pekitanni dio lindota kumua, iyo nang mamassengki to untiroi. Tae'raka tu apa bisa tapogau' ba'tu umba la takua la umpapaenni tu diona kamamassengan penaa? Menyatakan rasa belas kasihan kita ketika ada orang yang mengalami musibah, bencana, atau sedang dalam ketidakberdayaan. Ko biasa dikua umpokadai kumua ko dipanganduan dipassambayangan. Apa denparaka tu bisanna tapogau' sia tangkaran kumua anna mempaen narasakanni te tau unnalami tu diona musiba ba'tu kara-kara lan katuoanna. Iate sangapapa pura lendu' buda tu mai a'gan dadi, musiba sia diona bencana-bencana alam, ma'korok tu Badan Pekerja Sinode, ullendu'i Crisis Center, sia pantan kombongan, pira-pira organisasi, male tu mai mahasiswa, kelompok-kelompok, dio lu lalan, umpatado karton, kumua pada-padaki sola nasang ussiringanni tu diona a'gan naolai te mai siulu'ta tomatuanta, tu nalami diona musibah. Sebagai suatu bentuk tindakan yang nyata yang kita mau nyatakan sebagai rasa kebersamaan atas musibah yang mereka alami. Sia budapa to tu diona a'gan bisa tangkaran sia tapogau'. Temi to lan mai te pa'basanta lan te allo totemo, pa'basan biasa bangmo tarangi, biasa bangmo dipolean. Puang Yesu umpakande tau 5000. Untiro tau buda lendu'na. Mamasseng penaanna Puang Yesu untiroi. Pempiran-piran dipolean lan pa'kamayan Puang Yesu kasitammuanna te mai buda te mai tau unnolai tu ma'rupa-rupa a'gan, lae tu mai masakinna, la unnolai tu diona kamatean, na dipokada kumua mamasseng penaanna tu Puang Yesu untiroi. Yesus tergerak oleh belas kasihan atas apa yang dialami oleh orang-orang yang sedang dalam ketidakberdayaan. Apa tangia angge inde manna to tu apa napogau' Puang Yesu kumua ganna'mo mamasseng untiroi. Tangia na manna kumua napakilalai apa den tu apa napogau' Puang Yesu umpapayanni, mendadi tanda manassana kumua umba nakua te to unnolai a'gan mabanda' kara-kara anna bisa nalendokan. To masaki bisa napamaleke. To mate napamalimbangun dio mai to mate. Sia budapa to tu diona tanda kalle-kallean tu ma'din napapayan Puang Yesu. Tenmi to te lan mai pa'basanta la totemo kumua mamasseng penaanna untiro te tau pada budanna to, iamoto na iatu masakinna napamaleke. Dipokadan pa'basanta inde kumua agi-agi 5000 tu muane, diboko'pa tu baine sola pia. Jadi tae' la dibela reken kumua pira budanna, saba' tae' dipokada tu angkana kumua ko pada budanna to. Sisengaran untiroi tu diona a'gan ullendu'i kita tolino, susitu dio mai ana' gurunna Puang Yesu, ma'kada lako Puang Yesu kumua, suami te mai tau, namale nalao unnalli kande dio lu tondok. Sudut pandang yang berbeda dari sebuah tindakan pemikiran para murid. Apa nakua Puang Yesu ma'kada kumua, da'mi to nala maliro te mai tau iate mai. Kamu umpakandei. Apa nakua mebali kumua, na tae' bang te apa inde. Saba' mora lima ri te roti na bale da'dua. Untiro te tau pada budanna to, tantu bu'tu pa'tangngaran kumua nala silasa siaraka, nala siagi siaraka. Te lima ri te roti na da'dua te bale te pada budanna. Tanpa mereka sadari bahwa sesungguhnya saat itu ada Yesus yang sedang bersama dengan mereka. Pempiran-piran dadi sia naolai ullendu'i kasisolanna Puang Yesu sola ana' gurunna, tae' bang namengkilala kumua na den tu Puang Yesu sisolanni. Ketika mereka dalam perahu, mereka kuatir, "Oh, nala lambu'moki' te. Na bang te Puang Yesu." Napakilala Puang Yesu kumua, "Tae'raka mikilalai na denna'i, tae'raka miampui kapatonganan, umba susi kapatonganammi?" Lan te a'gan natingayo, lan kapossakanna untiro te diona pada budanna tau, umba la nanii unnala kande la napakandeanni, namakaroenmo sae. Tae' namengkilala kumua den tu Puang Yesu tu bisa umpogau'i tu diona a'gan tang nalambi' pa'tangngaran sia pa'inaanna. Napalaku Puang Yesu tu apa dio kalena, lima roti bale da'dua, banna mai, nasoai te to buda ma'dokko, na apa tu napogau' Puang Yesu? Tae' natappa kumua tepu-tepuanni lako te mai tau. Apa mentingara lan langi' sia massambayang. Kutolepa mentingara lan langi' sia massambayang, namane untepu-tepui tu roti nabenni ana' gurunna, namane ana' gurunna umba'gianni lako te mai to budanna. Kumande sola nasangi sadia'na te mai tau. Kutolepa kumande sola nasangi sadia'na. Naalami tu roti sesanna, namangkato ditepu-tepumi tu. Kutolepa, naalami tu roti sesanna tu mangkana ditepu-tepu, 12pa karandang ponno. Apa biasa nakua to umpokadai nakua na buda patorrona saba' te tu ton paseri te ton bungku, idi iamo to na buda patorro tu. Iya kita demo to ma'bungku atau itu na, ya, bai tae' mo torro saba' na paseremo to. Yo, buda viral totemo tu pa'bungku le. Yo. Biasa nakua istilahna ibu-ibu diolu ke male ba'kumpulan nakua SMS. Kukua apa tu disanga SMS? Yo, selamatkan, yo, makanan sisa. Kukuami ambei salah tu ke dikua makanan sisa ya tu, ya kupahang ke sisa, sesanna jiong piringta, mangkamo dikande natorro pa diong. Iyo. Kendano tang dipurana mala'binna pa torrona pa dolu meja, ba'tu pa'pannian, komi iamo kapang tu nasanga diselamatkan. Ya. Sia tu buda-buda viral kumua mendadi misa' pa'pakilala diona pa'bungku kumua inang salah raka tu to ke pa'bungkui. Iyo, saba' biasa ianna diolu pira-pira inan pira-pira pa'gauran, biasa denni tu to naponoi moroko dolo tu piringna, na buda pa tu to antri dio mai boko'. Biasa pa'kanean dolo dipasere dolo, na buda pa tu to dio mai boko'. Na iare tu disanga kumua ko ianna den tu kande napasakka te mai to umpogau'i te mai pa'gauran sara', na silasa nasangmo tu tau, natorromo te kande, bete amara nasala to ke dikua dibungku le. Yo. Tae' amara nasala ke dikua dibungku. Apa ko dipasiagan duka kumua ko tantu buda duka tu mai to mamali'. Saba' iamo biasa umpabu'tu ranggang bangmoki' biasa. Ya. Kita terlalu kuatir, oh, na ba'tu kumande sia te tau dio banua te. Ya, jadi berusaha maki' rampunni sipada budanna tonna. Tae' takilalai kumua na den pate te mai tau pira. Apa iatu la tatiro lan te pa'renungan kumua apa tu napapayan sia apa tu napogau' Puang Yesu. Ma'bissanna umba nakua bu'tu tu diona kamamassengan penaanna lako te mai tau pada budanna. Yesus selalu tergerak oleh belas kasihan melihat kondisi yang ada atas apa yang dialami oleh umatnya. Belanna iamo patunna sae tama te lino kumua, iate torro tolino to bangmo tama dosa sia kasalan, ka'tumo tu diona kasumpuran lako Puang Matua, apa belanna pa'kamaseanna Puang Matua, iamoto naurunganni sorong tu Anak Tungga'na sae tama te lino umpasumpuki, tapotetei, umbangun tu kasumpuran melo sia unnappa'i tu diona kasalamaran lan Yesu Kristus. Iamo la tanii untiroi, la tanii ungkilalai kumua iate kita te tuo-tuoki lan pa'kamaseanna sia pa'kaboro'na Puang Matua. Kita hidup oleh karena kasih karunia Allah, oleh karena belas kasihannya kepada kita. Kenna tang pa'kamaseanna lako kita na la umbamo susi tu diona a'gan katuoanta. Iamo napessa'bian duka to ma'pudi na kumua inang iatu Puang iamo maturu-turu sia mamase, kalando pesuka sia kapua tu diona kamasokananna. Masokan lako mintu' tau. Na iamo napapayan Puang Yesu lan te tau 5000. Tangia napokada bangri, tangia napa'pekitanan bangri tu kamamassengan penaanna. Apa napogau', napa'pepayanan, bisa umpakande tau 5000. Bukti yang nyata yang Tuhan nyatakan. Tangia ulian bangri, saba' biasa tu to buda bang napokada umpoleanni te mai a'gan dadi tatiro. Kumua la susi te, la tento, la dipogau' susi te, na dipemeloi te mai tondokta dan sebagainya, apa tae' bang tu apa napogau' biasa. Sekedar teori. Ya, apalagi lako te taun 2024. Ya, la ma'pemilihan omoki' biasa buda tu mai sumalong. Wah, ianna aku la kene dako', la kupasusi te, la kupogau', la kupemeloi te tondok. Iate lalan la kupemellongi dan lain sebagainya. Apa biasa upu'-upu' sia lako pura periode, na tae' siapa la na jaman, na tae' siapa la posara'na. Ya. La dilambi' opi lako na maleo, ya, maleo ma'ulelean tanpa ada tindakan yang nyata yang mereka lakukan, yang mereka perbuat. Tetapi Yesus hadir di tengah-tengah kehidupan orang banyak, memperlihatkan bagaimana belas kasihan dan tindakan yang nyata yang dilakukan, memberikan makan bagi 5.000 orang di luar dari perempuan dan juga anak-anak. Mereka menikmati kehadiran Yesus yang hadir pada saat itu. Kumua nang iamo patunna kasaianna sae tama te lino to. Tontong umpa'pepayan tu diona sokan kaboro'na lako mintu' tau lan mintu' a'gan lan katapangambiran tu marassan dadi sia naolai. Ia dukamo to nakua ma'kada kumua, saekomi lako kaleku, e kamu to bo'yo' sia ma'rang. Sia dipokada duka lan pa'basanta nina' lan mai sura' Yesaya kumua, e kamu mintu' tu to ma'rang, maikomi lako to uai, sia e kamu tu tae' doi'na, maikomi mangalli sia kumande. Kumua iatu mintu' a'gan dadi sia kara-kara umpapussa' pa'tangngaran pa'inaan. Kumua tae' naden ka'turannu. Saba' biasa emang biasa umpabu'tu pa'tangngaran mandalan lan katuoanta, umpapussakki'. Apa mora dikatena tae'mo te apa dikitta lako, tae'mo te apa dikande. Kadang kita banyak mengeluh dengan kondisi yang ada yang kita hadapi. Tanpa kita menyadari bahwa menjadi orang yang percaya kepada Yesus, pasti bahwa selalu ada solusi yang ditawarkan. Pasti den tu lalan napadulluangki', kumua umba la takua la unnolai, umba la takua tassu' sia umba la takua ungkanassai kumua inang manassa tae'ra natorro sala tu diona kapatongananta kumua nang den bang ia tu lalan melo pasti nabungkarangki' Puang Matua ullendu'i te mai a'gan dadi sia taolai. Iamo napapayan pa'pakitanan. Kumua inang manassa ia dukamo Puang makuasa umpapayanni tu diona kuasanna, umba nakua nabisa te tau lima ritu roti na dua te bale nabisa tu tau ma'din kumande pada budanna to. Na denpa tu la'binna, denpa tu torrona. Bapak, Ibu, dan saudara yang kekasih dalam Tuhan, kita mau belajar bersama untuk melihat tentang apa yang diperlihatkan oleh Yesus, bahwa sungguh Dia adalah Anak Allah, Dia adalah Tuhan, Sang Juru Selamat kita. Kumua inang manassa iamo Puang tu umpassalama'ki', tu mangka ullendokangki', tontong ungkaboro'iki' lan lu mintu' a'gan katuoan, lan lu mintu' katangpalambiranta. Membutti sia mempayanmo. Umpamaleke to masaki, umpamalimbangun to mate. Sia ullendokan te mai taunna lan lu ma'rupa-rupa a'ganna. Nanii tontong metamba lako kaleta kumua, inang tae' senga'na tu tapengkaolai lan te katuoan iate, sangadinna lako mannari kalena. Tanii tontong rampo ussorong tu mintu' a'gan sia kara-kara, tontong bang dadi sia bu'tu lan te katuoan, tontong dadi sia taolai lan te katuoan iate. Tatiro sule tu a'gan katuoanta. Tatiro te mai a'ganna te mai padanta torro tolino. Inang takanappa'i kumua inang tontong sisonda siduka te mai a'gan dadi sia taolai. Apa ia dukamo la tanii umpapayanni umba takua urrassakanni tontong siba'gi te mai kedenni pa'kamaseanna Puang Matua. Kumua iamo te tu ma'din napopake Puang Matua. tontong siangkaran sia sitadoan lu mintu' a'gan katuoan, tae' nadikua bangri kumua, io mambassan kituran tiroi, apa tae' bang tu apa bisa tapogau'. Kehadiran kita sebagai persekutuan gereja melakukan berbagai tindakan-tindakan yang nyata. Ada program-program diakonia yang selalu kita jalankan, lakukan, melihat kondisi yang dialami oleh saudara-saudara kita, baik dalam jemaat maupun di luar. Mereka yang dilanda bencana alam, di situlah kita memperlihatkan bagaimana kita bisa tergerak dengan hati kita melalui tindakan yang nyata yang bisa kita lakukan. Iamo sipatu tontong bang la tangkaran tasoyanan lan te katuoanta. Sia tontong la mendadi pa'nannungan kumua, iate kita, iate aku sola kamu sola nasang komi, tontong siamoraka tapapayan tu diona a'gan membutti lan te katuoan, tanda manassana kumua tu kinrasakanni apa tu narasakan, apa tu naolai te mai siulu'ta, ma'din duka sia tapa'pepayanan. Anna Penaa Masallo' tontong la umbenki' kakinaan, tontong la untuntunki' kumua, iate kita te tuo-tuoki' belanna kamasokananna Puang Matua. Ia dukamoto tapapayan duka tu diona kamasokanan, lan lu mintu' a'gan katuoan lako padanta torro tolino, lan lu mintu' katangpalambiran sia ma'rupa-rupa a'gan dadi sia naolai. Puang tontong umpassakkeki'. Amin. Kombongan masallo'na Puang Matua, ungkanappa'i pa'kaboro' sia kamamaseanna Puang lan Yesu Kristus. Umpatigega' duka penaanta, tontong siangkaran, tontong sitadoan, kumua inang manassa namempayan lan katuoanta, patunna kamamaseanna Puang lako kaleta, kumua tuoki' belanna pa'kamaseanna Puang Matua lan Yesu Kristus, Puang sia Juru Salama'ta. Maikomi ta pada-pada massambayang situru' kapassambayangan tu mangka naadarangki' Puang Yesu lan kapassambayangan Ambe'ki dao suruga, ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku na dipakala'bi' sangammi. Anna patalo tu parentami. Anna dadi pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan sesa-sesa kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasala lako kaleki. Sia da miolangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Maikomi ta bendan sola nasang. Ta pada-pada ussa'bui dio randan dipudukta tu diona 12 kada kapatongan rasuli tu nakua susite. Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino. Sia tu Yesu Kristus, Anak tungga'na tu Puangta, tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadeanni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta', mate nadipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate. Kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua, Ambe' Makuasa. Na dao mai nanila sae, umpaloi salunna, la to tuo, la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. La ussorongki' pemala'ta lewat pundi tu la dipalalan, dan den duka dio tingayota tu patti la tapake unnumangkai gedung pelayanan tu sementaramo dijama. Perangiin tu kadanNa Puang, lan mai Buga'na Ossoran Datu 29 aya' 17a. Kuissan, o Kapenombangku, kumua Kamu tu ussudi penaa sia nakalo' penaammi tu kamaloloan. Bulo lollong penaangku ussorongangkomi te mintu' apa iate. Namungkun tu pundi dipalalan, te menani lan menanian kombongan 450 angka misa' sia lako ma'pentallunna, namangka to diben kesempatan tu Puang Pandeta Parantian untuk umpudi Puang. Diben attu tu Pak Pendeta Parantian untuk umpudi Puang. Tes, ya. Yesus Tuhan dan Allah kami. Engkau layak menerima pujian, hormat dan kuasa, sebab Kau telah ciptakan segalanya. Oleh karena kehendak-Mu, semuanya itu telah ada. Hormat dan pujian, sebab Kau telah ciptakan. Terpujilah Tuhan. Yesus Tuhan dan Allah kami, Engkau layak menerima pujian, hormat dan kuasa, sebab Kau telah ciptakan segalanya. Oleh karena kehendak-Mu, semuanya itu telah ada. Hormat dan kuasa, sebab Kau telah ciptakan. Terpujilah Tuhan. Ho, ho, hosana. Terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan Yesus. Ho, ho, hosana. Terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan Yesus. Semua. Ho, ho, hosana. Terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan Yesus. Terima kasih. Bapak Ibu, jemaat kekasih Tuhan, ada natura yang dipersembahkan oleh anggota jemaat untuk kita jadikan uang untuk menunjang pembangunan gedung pelayanan yang sementara berjalan. Jadi warga jemaat ada mempersembahkan rambutan, kita jadi tukar dengan uang untuk kita belikan bahan. 50 satu kali. Silahkan Bapak Ibu, 50 satu kali. 100 dua kali, 100 dua kali, tiga kali. Ibu. Selanjutnya ada pisang yang sudah masak, siap dikonsumsi. Kalau perlu dibagi sebelum pulang ke rumah. Baik, 50 Bapak Ibu, silahkan ditawar. 50? 100 dua kali, tiga kali. Iya, masih ada rambutan. 50 satu kali. Silahkan Bapak Ibu. Sangat manis. Satu kali 50, 50 satu kali. 100 dua kali, dua kali 100 dua kali, tiga kali. Iya, pas kebetulan hari istirahat, hari Minggu, ada labu, utamanya ibu-ibu kalau bisa ini dikola untuk rame-rame makan, dimakan siang-siang. 500 dua kali, 500 dua kali, 500 dua kali. Berapa, Bu? Berapa? 500.000 di sini satu kali, dua kali, tiga kali. Iya, terima kasih dipersembahkan sama ibu dengan bapak di sana. Semoga Tuhan senantiasa menambahkan untuk lelang berikutnya. 50 satu kali, Bapak Ibu. Terakhir. 50 satu kali, 50 satu kali, dua kali, 100 tiga kali. Ya demikian, kurre sumanga' lako kita sola nasang tu mangka umpa'bengan persembahan demi menunjang gedung pelayanan yang sementara kita bangun. Na Puang marampasakkeki'. Kombongan masallo'na Puang Matua, susitu mangka dipa'peissanan lan te pirang-pirang minggumo kumua ianna tanggala' 11 dipogau' tu passakke rampanan kapa' lako anakta, siulu'ta, apa dolo dio mai iate siulu'ta Novianto Sirolongan la dipopangaku situru' kapatonganan mendadi anggota Gereja Toraja. Iamoto lako siulu' Novianto Silolongan, oleh pimpinan Roh Kudus yang telah datang dan telah menuntun kehidupan saudara, sehingga saat ini akan menyatakan pengakuan di hadapan Tuhan dan jemaat, pengakuan Gereja Toraja, dan agar nyata bahwa saudara dengan tulus dan ikhlas hendak menjadi anggota Gereja Toraja, saya persilakan kepada Saudara Novianto Silolongan untuk berdiri dan menjawab pertanyaan berikut ini di hadapan Tuhan dan jemaatnya. Yang pertama, percayakah engkau dengan sungguh bahwa Alkitab adalah firman Allah yang berisi pengajaran yang benar dan sempurna tentang keselamatan, yang isinya diterangkan dalam pengakuan iman Gereja Toraja? Apakah jawab saudara, apakah engkau percaya? Iya, saya percaya. Terima kasih. Yang kedua, mengakukah engkau dengan sungguh bahwa Tuhan sudah mengadakan perjanjian dengan orang-orang dewasa dan dengan anak-anak, sehingga walaupun anak-anak belum mengetahui arti baptisan kudus, mereka tidak boleh dihalangi untuk menerima tanda meterai anugerah Tuhan itu? Apakah jawab saudara, apakah engkau mengaku? Iya, saya mengaku. Yang ketiga, berjanjikah engkau untuk memegang teguh pengajaran firman Tuhan, mengasihi dan melayani Tuhan dengan setia, melawan dosa dan segala keinginan jahat, dan bersedia menaati pengakuan iman Gereja Toraja dan tata Gereja Toraja, serta tunduk dan patuh di bawah nasihat dan teguran gerejawi apabila engkau dalam pengajaran dan perihidup menyimpang dari kehendak Allah? Apakah jawab saudara, apakah engkau berjanji? Saya berjanji. Terima kasih. Dan Allah, sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil engkau dalam Kristus kepada kemuliaan-Nya yang kekal, akan memperlengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengokohkan engkau. Dialah yang empunya kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Silakan duduk dulu. Juga kita akan melaksanakan pelayanan baptisan bagi salah seorang anak kekasih kita, Gafarel Siada. Dengarkanlah perintah Tuhan Yesus Kristus tentang baptisan kudus. Kepada-Ku telah diberikan segala kuasa di sorga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Pelayanan baptisan kudus mengingatkan kita bahwa kita semua telah dikandung dan diperanakkan dalam dosa. Sehingga jika kita tidak dilahirkan kembali, kita tidak dapat memasuki kerajaan Allah. Baptisan kudus mengajarkan supaya kita merendahkan diri di hadapan Allah dan menanti keselamatan serta pengudusan kita hanya dari Dia. Baptisan kudus memeteraikan kepada kita pengampunan dosa dalam Yesus Kristus. Oleh karena itu, kita diwajibkan untuk hidup baru, yaitu mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa dan dengan segenap akal budi, dan mengasihi sesama manusia seperti diri kita sendiri. Dengarkanlah kesaksian Yohanes Pembaptis mengenai pelayanan baptisan kudus. Bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis, dan Allah akan mengampuni dosamu. Yesus bersabda, "Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum." Meskipun anak-anak kita belum mengerti akan baptisan kudus, janganlah hal itu menjadi alasan untuk tidak membaptiskan mereka, karena mereka juga di bawah kutuk Allah oleh sebab dosa Adam. Akan tetapi telah difirmankan Allah kepada Abraham, bapa segala orang beriman, "Aku akan mengadakan perjanjian antara Aku dan engkau serta keturunanmu turun-temurun menjadi perjanjian yang kekal, supaya Aku menjadi Allahmu dan Allah keturunanmu." Rasul Petrus pun menyaksikan hal itu tatkala ia berkata, "Sebab bagi kamulah janji itu dan bagi anak-anakmu dan bagi orang yang masih jauh, yaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Allah kita." Tuhan Yesus sendiri bersabda, "Biarkanlah anak-anak itu datang kepada-Ku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah." Sebab itu anak-anak harus dibaptis, karena mereka adalah anak-anak Allah dan waris kerajaan-Nya. Dalam hal ini, ayah dan ibu berkewajiban menerangkan perjanjian Allah itu kepada anak-anaknya, menjadi teladan bagi mereka, serta bertanggung jawab atas pendidikannya. Kepada orang tua yang akan menyerahkan anaknya untuk dibaptis, saya persilakan berdiri. Saudara-saudara sudah mendengarkan bahwa baptisan kudus itu adalah perintah Allah. Dan agar nyata bahwa saudara menaati firman Allah, lalu menyerahkan anak saudara untuk dibaptis, maka jawablah pertanyaan berikut ini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Yang pertama, yakinkah engkau bahwa meskipun anak-anak takluk ke bawah segala jenis sengsara, bahkan berada di bawah kutuk Allah karena dosa, namun Yesus telah menebus dan menguduskan mereka dengan darah-Nya, sehingga mereka patut dibaptis? Apakah jawab saudara, apakah engkau yakin? Ya, kami yakin. Yang kedua, mengakukah engkau bahwa Alkitab adalah firman Allah yang memuat pengajaran yang benar dan sempurna tentang keselamatan dan yang isinya diterangkan dalam pengakuan Gereja Toraja? Apakah jawab saudara, apakah engkau mengaku? Ya, kami mengaku. Yang ketiga, berjanjikah engkau di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya untuk mendidik anak-anakmu kepada pengenalan akan Yesus Kristus, serta menjadi teladan bagi mereka? Apakah jawab saudara, apakah engkau berjanji? Ya, kami berjanji. Datu Gafarel Siada. Gafarel Siada, aku membaptis engkau dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Dan hari ini juga kita akan melaksanakan pelayanan peneguhan sidi bagi Saudari Clara Martin Luther dan yang juga akan menerima pelayanan pemberkatan pada hari Jumat yang akan datang. Kepada Saudari Clara Martin Luther, kini akan dilaksanakan peneguhan sidi. Bagi saudara-saudara yang pada waktu masih anak-anak telah menerima sakramen baptisan kudus atas pengakuan orang tuanya. Dan saat ini setelah dewasa, dengan tuntunan firman dan Roh Kudus, khususnya melalui pengajaran iman Kristen dari orang tua dan gereja, akan menyatakan pengakuan percayanya di hadapan Tuhan dan jemaat. Dengan peneguhan sidi, maka mereka menjadi anggota dewasa dari tubuh Kristus dan menerima keluasan mengikuti perjamuan kudus serta ikut bertanggung jawab dalam pemberitaan Injil dan pelayanan gerejawi lainnya. Pengakuan iman secara pribadi ini merupakan jawaban atas doa dan pemenuhan janji iman orang tua ketika anak-anak mereka dibaptiskan. Kepada Saudari Clara Martin Luther yang akan menerima peneguhan sidi, saya persilakan untuk berdiri dan menjawab pertanyaan berikut ini di hadapan Tuhan dan jemaat. Yang pertama, percayakah engkau kepada Allah yang Esa, yaitu Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, yang memerintah dan memelihara ciptaan-Nya, Allah Anak, yaitu Yesus Kristus, Allah benar dan manusia sejati, Juru Selamatmu, yang menebus engkau dari dosa dan kuasa maut, Allah Roh Kudus, Penghibur yang memimpin engkau pada segala kebenaran, menjadi anggota yang hidup dari tubuh Kristus. Apakah, jawab Saudari Clara Martin Luther, apakah engkau percaya? Ya, saya percaya. Terima kasih. Yang kedua, mengakukah engkau bahwa Alkitab adalah firman Allah yang memuat pengajaran yang benar dan sempurna tentang keselamatan dan yang isinya diterangkan dalam pengakuan Gereja Toraja? Apakah, jawab saudara, apakah saudara mengaku? Ya, saya mengaku. Terima kasih. Yang ketiga, berjanjikah engkau akan berpegang teguh pada pengajaran firman Allah, hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, mengambil bagian dalam pemberitaan Injil, pelayanan firman dan sakramen, menjauhkan diri dari dosa, serta takluk di bawah teguran gerejawi apabila engkau jatuh ke dalam dosa? Apakah, jawab saudari, apakah engkau berjanji? Ya, saya berjanji. Mazmur 143 ayat 10. Ajarlah aku melakukan kehendak-Mu, sebab Engkaulah Allahku. Kiranya Roh-Mu yang baik itu menuntun aku di tanah yang rata. Amin. Terima kasih. Sesuai dengan kepercayaan, pengakuan, dan janjimu, maka saya meneguhkan engkau menjadi anggota dewasa Gereja Toraja. Alkitab yang akan terus memandu engkau dalam kehidupanmu. Jadi rajin baca supaya hidupmu terus diberkati Tuhan, apalagi untuk memasuki rumah tangga baru. Maikomi ta mentama lan kapassambayangan samalele, ta massambayang. O Puang, Puang sumpu mamase sa'pala buda, sia alli kaboro'. Iamo tontong mendadi kamanapparan lako kami, o Puang, diona mintu' sokan kaboro'mi tontong misorongankanni lan lu mintu' a'gan katuoanki, unnolai te mai ma'rupa-rupa a'gan tontong sisonda situka' lan te katuoan iate. Kikanassai kumua inang manassa tae' ra milamba'kan sia tae' misa'biangankan, o Puang, tontongkomi unnangkarangkanni lan lu ma'rupa-rupa a'ganki. Temmoto Puang, mangka duka mipapayan lako buda tau, umpakande tau 5000. Kuasammi, o Puang, mipa'pepayanan, kumua tangia manna kamamassengan penaammi untiroi te mai a'ganna taummi, apa ma'din duka mempayan, nakanappa'i nakanassai, o Puang, untarimai ungkanassai tu kuasammi, tu ma'din misoronganni. Temmoto Puang, tontongkanni melada' untiroi te mai a'ganna padangki torro tolino, lan lu ma'rupa-rupa a'ganna. Kima'din, o Puang, tontong sikamasean. Kima'din, o Puang, tontong umpapayanni tu diona tanda pa'kamaseanki, diona te mai mintu' a'gan sia dadi, naolai te mai taummi lan lu ma'rupa-rupa a'gan sia kara-kara katuoanna. Temmoto Puang, lan tangnga-tangnga kasipulungan lan te kombonganmi, tontongkanni massambayang mati' kalemi, o Puang, kumua tontong umbangun marampa'i te mai kasipulunganki. Tontong kiporapa', o Puang, lan ullingkanni te katuoan mikamaseankanni. Kurre sumanga', o Puang, lan te tangnga-tangnga kasipulungan kamenombanki. Pida-pida duka te diona tanda masero, o Puang, mangka kipogau' lako anakki, tu mangka untarima pa'diroan masallo', mangka dipopangaku mendadi taummi tu turu' lan kasipulungan Gereja Toraja, sia anakki, o Puang, siulu'ki, tu mangka dipamatona' lan kapatonganan, kumua belanna kuasa Penaa Masallo'mi, o Puang, pada-pada rampo te taummi situru' kapangakuan, ammi tuntunni, o Puang, lan katuoanna, umpanundu'i te anak pa'kamaseanmi, o Puang, lako lalan kamanapparan ullendu'i torro tomatuanna. Temmoto Puang, la mipassakke te anakki siulu'ki sola duai, Novianto Silolongan sola Clara Martin Luther, tu diona attu la dinii umpassakke lan rampanan kapa' ke tanggala' 11. Mintu' te mai rapu patomali, o Puang, siulu'ki mipassakke, mipamatoto'i lan lu mintu' te mai napassakka'na, o Puang, diona te allo kaparannuan, tu ma'din misoronganni untarimai tu diona passakke rampanan kapa'. Temmoto Puang, te mai kombonganmi lan lu ma'rupa-rupa a'gan katuoanna. Pida-pida te mai tomatuangki siulu'ki, o Puang, lan lu a'gan katangpa'belan, lan a'gan kamalamman batang kale, belanna ma'rupa-rupa te mai saki rampo lako batang kalena. Tomatuangki Ibu Penatua Juniti Bandaso sola Bapa De One Lolinggi, tu la male umpatarru' pa'dampian lako luar negeri, sia tomatuangki Ibu Marta Lobo dio banua, Ibu Dina Palinggi Maladan marassan didanai lan rumah sakit Marampa', tomatuangki Bapak Jimmy Terayo, Bapak Liaser, Ibu Esron Sumbung, sia anakki Saron Tambunan, sia anak ampo Eren, Nenek Rensi, siulu'ki Bapak Tirsa, tomatuangki Ibu Yakolina Palamba, tu marassan duka untarima pandarana di rumah sakit, ke mipole, o Puang, lan unnolai cuci darah dio Mangkasa. O Puang, mati' kalemi kinissoranganni te mai mintu' aganna tomatuangki siulu'ki lan lu ma'rupa-rupa agan katangpa'belanna, belanna diona saki ma'posanga-sanga. Mipopake te mai dattoro' sia mintu' to mipoparea lan rumah sakit, o Puang, mendadi saruan passakke lako batang kalena. Ullendu'i te mai kamanarangan tu ma'din misoronganni, la undampi te mai taummi. Ussoronganni tu mai diona pedampi sia mintu' tu pandarana. La'biraka lako te tomatuangki Ibu Yakolina Palamba tu la unnolai cuci darah, pabatta' pamatoto'i, o Puang, kumua mintu'na to ke ma'din napotete tu diona kamalekean natontong soro' tu saki ma'posanga-sanga lan kalena. Temoto Puang, lako te mai tomatuangki siulu'ki tu lan nalua' agan katangpa'belan, belanna kamatuan, sia lan lu ma'rupa-rupa katangpalambiranna. Kipatongan, o Puang, kumua tontong mipakaboro', mikamasei, mituntun lan mintu' aganna. Tontong kenappa'i kumua tae' milamba'i sia tae' misa'bianganni te mai tomatuangki lan lua' agan kamatuanna. Ten dukamoto Puang, pira-pira te mai tomatuangki siulu'ki tu lan nalua' agan kamasussan, belanna natampe to napakaboro' sia mangka umpakaboro'ki. Lako mintu' keluarganna almarhumah Ibu Marta Bendon ba'tu Nenek Claudia. O Puang, pakatana ba'tengi tu mintu' rapu natampe inde tomatuangki. Tontong batta' sia matoto' ungkanappa'i kumua tae' milamba'i, tae' misa'bianganni, tontongkomi ma'dioren lan te agan kamasussan tu naolai. Temoto Puang, kimassambayang mati' kalemi, lako te mai anak-anakki tu marassan untuntun kamanarangan lan kapassikolanna, benni kakinan, o Puang, kamalaga-lagaran tontong batta' male untuntun kamanarangan kumua pissan attu duka la membua lako kalena, napake ullingkanni te diona katuoan mikamaseanni. Temo te mai mintu' kombonganni, o Puang, lan lu mintu' sara' sia pengkarangan tu mikamaseanni, passakke, o Puang, kumua denno pada mintu' te mai pengkarangan-pengkarangan sia sara' misoronganni, tontong la nangkaran marampa' situru' kaparannuan, tontong misoronganni, sia tontong duka la membua melo minnassele lako te taummi, napake ullingkanni te diona katuoan mikamaseanni. Temoto Puang, tu diona pa'kamayan-pa'kamayan la kiangkaran lan te minggu la kipatu lako. Passakke pamatoto'kan, o Puang, mintu' te mai majelis gereja, pandita, penatua sia to ma'kamayammi, o Puang, kumua dennopa na mintu' te mai passanan iate ma'din kiangkaran marampa', napobangun kapatonganan sia kaloboran kasipulungan tontong kikanappa'i lan te kombongan. Temoto Puang, lan te kasipulungangki, mangkaka miben attu tontong umpapain tu diona tanda kurrean sumanga'ki mati' kalemi. La ullendu'i tu diona pundi natura, ullendu'i tu diona pa'pudian solo, tu dipakendek mati' kalemi, o Puang, mendadi tanda kurrean sumanga'ki, kumua mamasei pa'kaboro'mi, o Puang, tontong misorongankanni. Iate pemala'na taummi, o Puang, dipake marampa' lan te kombonganmi, la umpatale' tu diona kareba kaparannuammi. Temoto Puang, tu la dipatutu lalan diona te pembangunan tu marassan diposara', passakke, o Puang, na mintu'na to ma'din la kiposara' marampa', kumua iatu diona kamamaliranna kombonganmi, iate diona bangunan pa'kamayan iate, o Puang, pissan attu ma'din la bendan marampa'. Temoto Puang, kipassambayang mati' kalemi, inde tondok pa'kamaseanmi, passakke te mai to ma'parentaki, lan lu mintu' te mai passanan misoronganni, tontong ungkaran marampa'i tu diona passanan iato, kipobangun, kiporapa'i lan te tondok mikamaseankanni, kini tontong umpudi sia umpakala'bi' tu diona sangammi. Kurre sumanga', o Puang, inde kasipulungan tu mangka misorongankanni. Mintu' taummi, o Puang, tu mangka mipopake sia unnalakatan lan te kasipulungan iate, kurre sumanga', o Puang, attu pa'kamayan ma'din siapa misorongankanni, kini tontong pada-pada unnangkaran te mai kasipulungan lan te kombonganmi. Dako' ke dako', o Puang, la pantan serak suleka' lan mai te inan, la mianta marampa'kan, o Puang, lako tunna lalan, umba-umba kini, o Puang, sangmi tontong dipudi sia dipakala'bi'. O Puang, perangimukan tu sae mati' kalemi, sisola kurrean sumanga'ki, sisola pangandoki. Mitarimakanni lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki, kirampo ma'kurre sumanga' sia massambayang mati' kalemi. Amin. Maikomi tabendan sola nasang. Kusuako male titanan sa'bi, makaritutu lan pa'kamayan. Kusuako male titanan sa'bi, makaritutu lan pa'kamayan. Moi muditele sia buda rusakna, kusuako mendadi sa'biku. Kusuako lako to tang solana, to natarana rosso inaya, nasitampemo to mai marengkena, kusuako umbenni maseku. Kombongan masallo'na Puang Matua, malemokomi ullingkanni inde katuoan pa'kamaseanna. Ammi tontong umpakaleleanni tu mintu' diona mamase sia pa'kaboro'na Puang lako kalemi, anna mendadi tanda kasa'bian lan katuoammi ke allo ke bongi. Mitarimai tu diona passakkena. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Naniang kurre sumanga', liu kaboro'na ambe'ku. Liu kaboro'na ambe'ku, tontong napakaburanna, moi umba-umba tu kuni, narondongna. Kapua tongan kaboro'na, tang ma'parondo penaangku, lendu' tongan maupa'ku, natarana. O Ambe' lan kaboro'mi, antai tu mintu' tengkaku, kuissan kamu tang lelu taranakna. Salama' allo Minggu, Puang mara utung passakkeki' sola nasang. Liu kaboro'na ambe'ku, tontong napakaburanna, La kubangun la rondon te seppaku, anungku, sambu'ku tilo'do'. Aku dolo toh, sama aku ke anu. Selamat hari Minggu, Pak Pendeta, Mama Arsi. Iya. Iya. Mama Arsi. Oh, Mama Arsi. Terima kasih lagunya tadi. Iya. Iya, makasih. Ya toh. Dion. Dion. Iya, selfie kita. Selfie kita.